Wel, da ni wedi cael degau ar ddegau o geisiadau mewn cerddi anhygoel, fel ydych chi'n gweld ar wal yn fama, yn blant o bob cwr o Gymru i ddathlu siocled divine. Siocled bendigedig, masnach deg, dyna sy'n bwysig amdano fo. Felly brynu'r siocled yma, ydych chi'n helpu ffermwyr ar draws y byd i gyd. Da ni wedi cael cerddi anhygoel, a dwi wedi cael y swydd anodd iawn o feirniadu, ond da ni wedi llwyddo i gael ei lawr i 3 enillydd cynradd a 3 enillydd uwchradd. Mae'n bleser mawr gyda'i gyhoeddi. Enillwyr ysgolion cynradd. Gyntaf mae Harry Holt o Ysgol Eder. Yn ail mae Elfa Mai Williams o Ysgol Llanfarog. Ac yn drydydd, mae yna 2 sgwennu ar y cyd, Betty ag Ella o Ysgol Nefyn. Llon gyfrchiadau mawr iawn i chi. Ac yn y categori uwchradd wedyn, yn gyntaf mae Elise Roderick o Ysgol Bro Myrddin. Yn ail mae Megan Breyer o Ysgol Bro Myrddin. Ac yn drydydd mae Andreas Richards, hefyd o Ysgol Bro Myrddin. Chi wedi bod yn brysur iawn yn amlwg. Llon gyfrchiadau mawr iawn i chi. Mae yna wobrau ar y ffordd, wobrau blasus tu hwnt. Felly, gwych, da iawn chi.